Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Professor Atapendeka oye! DPP 2025! DPP 2025! Kubangi nonse? Chokoze inenso ndili bwino. Tuyamba ndipeke ulemu kwa regional governor. Pambo Kambalame. Komanso ndipeleke ulemu senior governor. Senior this governor. Ulemu wani. Komanso director amai. Ulemu wani. Chokoze executive yose ya ku region, ya ku district, naso anyamata oji ya ku Nsika. Napenda kenge kwawazi. Timu yanu. Kutokozeni kwambiri. Ine ndikutokoza foyoti maonisa ubale. Njoza kwa? Fa DPP ya moti. Ka ujokera ku South Central Region, Eastern Region or North, Bifamot. Tose feti pa ulendo, pokalo wa Mboma. Kanyamuka! Kanyamuka bana! Oye! Funa ndikuze niki. Kuti meze kuchitika zikutipa samphamvu. Maoro mweri mawa. Ndi Professor Atapita Mutharika ku Blantyre. Rowa Mboma. Baso tikachoka hapo tifuna tupigana ni kilo limoja ku Central Region. Kuti tiweso Mboma. Ama nama kuti ya Central Region ndi kuchipinda zona. Uno kuchipinda kwani kwa? Uno kuchipinda kwa DPP. Ataona pa September 2025 pa 16. Yeni kutokozeni kwambiri. Ikubira bizano meneu kuchita winali yense. Kondo idida kaliko. Tikumenya timenya imeneyi. Mambo migandu yokaje machaje zipaka. Paka atenika. Oye. Ndiye feti kayo konzeka. Takozeka. Tikugirane manja. Tikugirane manja. Tonse ADPP komanso anzanga kusika. Kuzwa mkuvutika. Yes bwana. Mkuvutika. Mashopo yose munaseka. Bakapita nani? Inata. Maso katundu ango kwera nteko siku ndisi. Umamemu bwana. Maso njala. Kani ndiona. Yose zozata ndi Professor Atapita Mutharika. Kwa Professor Atapita Mutharika ndi katundu. Ama tu akwendesa ziko. Kuzona banozi. Fikiri 7,000. Masaje nini? Mabinda amenewa. Kozani ifaja ntawi. Ifanya mukeli kide ku Blantyre. Ere? Lezi ka moto ojonji kanga chepe tibeleka kwa abiye mai. Amiwe ngani azi mai. Tibeleka so kanga chepe. Ere? Kwa auje na wanda. Bwana Saidi. Ina kwa governor. Singa nini fika ifaja Ahmed Ibale.
Sovano ona Mwanamveka atuluka ndipo apasidwa belo imene ilibe ma conditions belo yosalipira. Tukiangula pano ona Mwanamveka apasidwa belo yosalipira. Pakali pano masapota DPP tilosangalala tilokondwa kwambiri. Ona Mwanamveka atuluka. Mukuona wani magalimoto ATM amene anabwera kuzathandiza kuno. Masapota DPP tilokondwera kwambiri ndipo sangalala chifukwa cha belo imene olemekezeka ona Mwanamveka apasidwa ndipo chimwemwe ndipo okondwa. Masapota DPP tonse ndipo okondwa. Tonse ndipo okondwa. Agora, ari dipira mbuya mu. Ari dipira mbuya mu. Agora dise. Dipira kwa bwana. Dipira kwa bwana ko. Dipira kwa bwana. Dipira kwa bwana yo. Dipira kwa bwana ko. Tiani kwa bwana ko. Tiani kwa bwana kumbuyo. Ise ndusa sibira. Ise ndusa sibira. Dipira kwa bwana kumbuyo. Okay, ase. Kubakesha hapo chele. Ase ndo wandezo. Khani agende mene akurisha kwera malilira kwa masamukanika. Khani agende omwe chakwera malilira kwa masamukanika. Ndimana kunena ngati masapota TPP amene asangalala kwambiri kuno kulilongwe. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.